Mae'n amser gwerthu ynghylch y Defaid. 520 punt. 2,000 o ffynau. 520, dyna hi. Maen nhw wedi gwerthu am 1200 yr un. 800 punt. O, da iawn, chwarae teg. Mae'r pris yn amrywio o flwyddyn I flwyddyn yn Arwerthiant Pencampwyr y Defaid. Y record ydy 3,400 y pen am bar o wyn Beltex yn 2008. Fantastic! 3,400 o bunnau. Pa bris eith dan y mwrthol lenni. Mae Cylch y Defaid yn bwnsio erbyn hyn. Pawb rhi am gasglu I weld pa mor ddwfn yw pocedu'r prynwyr yn yr aucsiwn fawr. A dwi'n ffodus I gael cwmni Llyr Thomas o'r Fforest Pont ar Ddyles nawr. Ti wedi dechrau gwerthu mewn martiau lleol Llyr? Ydw. Ti yn delfa nawr, ydw I ti? Ie, fi ar al. Fi'n comfortable man hyn. A mae'r dorf sydd wedi am gasglu yma yn neilltuol yn dweud. Mae dal I sang yma. Odi. Mae'r prif Pencampwyr ar fi'n camu mewn i'r Cylch Cystadlu nawr. Faint ti'n credu bydden nhw'n mynd am heddi? Wel, yr un aprisiau heddi nawr. A fyd, aprisiau beth y martau lleol a'r slaughterhouses. Byddwn ni'n meddwl, a champions y fyd, byddwn ni'n meddwl bod hi o 13 o 1400 fel la. Mae'n o doi par bendedig iawn. Ni wedi bod yn cynnal Paul Pinion a mae'r gynulleidfa wedi bod yn pleidleisio a mae 41.5% ohonyn nhw a meddwl bod nhw'n mynd I fod rhwng 900 o bunnoedd a 2,000 o bunnoedd. Fe gawn ni weld. Na, gawn ni weld, oi. Ond yn gyffredinol, mae'r pris yn dda hyd yma. Odi, fi wedi cael gweld cwpl o pars yn mynd dros y 3 pint y kilo yn mynd o 250 lan I £3. Weles un par yn mynd bod I 380 fel la just nawr, o'n nhw yn 47 kilo. So o'n nhw doi o'n bert iawn. A mae hwnna'n cymaru'n dda, achos yn ein martiau lleol ni'n ddiweddar, rhyw 2.50 maen nhw wedi bod yn gwneud yn dyfer gyfartaledd. Odyn. Nawr te, mae da ni y cwpl o beiri ddod nawr cyn y rai pwysig. Pobl yn dachrau cyffroen ar I weld, yn dyfer? Odyn. A mae ring man hyn yn llanw lan. Achos na beth mae'r cigyddion eisiau gwneud yw prynu o'r ffair eir mwyn dangos I cefnogaeth i'r diwydiant yn dyfer sy'n hanfodol bwysig. Odyn. Yn y siopau dros y Nadolig, maen nhw'n gobeithio cael, y cigyddion maen gobeithio cael falle cosoen o'r Pencampwyr neu ryw enillydd mwyn diolch hefyd yw cwsmeriad ffyddlon o dros y flwyddyn. Definite. Ond mae wedi bod yn flwyddyn heriol yn gyffredinol o ran prisiau oen yn dwi. Fe ddechreuodd hi'n dda wedyn? Ie, gwmpodd edrych mach yn y haf, o dim lot o borfa, dim byd yn lle. Ond mae'n dechrau codi nawr. Ond dod glosau Nadolig fan hyn nawr. Mae'r efion influenza yn mynd draw I ffwls nawr. Efion influenza yn lladd miloedd o ffwls. Dod lan I Nadolig fan hyn. A fi'n credu am y barni, bydda pris wyn a pris da tew trwy tro yn codi mwy yn oes oseg I Nadolig. Wel, gobeithio bydd hwnni'n wir, achos mae pawb yn hoff iawn o weld prisiau wyn a prisiau'r beef yn codi yn dyn nhw. Definite. Wel, hyd yma, dros y blynyddoedd, yn 2009 welon ni'r pris lleia, a'r pris hynny oedd 380 punt y pen am y Pencampwyr. A'r fwyaf ni erioed wedi gweld yw yn 2008 gyda'r Pencampwyr yn gwerthu am 2,400. Gawn ni weld os mae'n mynd I dorri hwnna nawr. Wel, fi gawn ni weld y gogloi, achos nhw sydd nesaf mewn i'r cylch. Dyma nhw'n dod, wel, drych arnyn nhw. Y ddoi pas smart y ffornol am y bryd. Mae nhw'n picture yn dyn nhw. Odyn. Ond nhw'n picture adeg y sioia a maen nhw dal yn. A maen nhw hoeddi'r champion. Un o bob un nhw, un o'n enw, un o'n gwrw. Odyn. Yn anffodus i'r o'n gwrw, un ffordd mae'n gallu mynd yn dyfer. Definite. Mae tymach o potensial o'r o'n fe nhw'n I magu. Ond bwriad y ffair yma yw gwerthu nhw I cael rhoi ar ein platiau ni yn dyfer. Definite. Ond chwarae teg i'r teulu'r hol o Gaer Lywelydd, nhw sy'n berchen ar Pencampwyr, a nhw'n ellodd y gil wobr hefyd. Mae nhw wedi gwneud 3 gwaith yn y ffair yma, ennill y Pencampwyr a'r gil wobr, a mae hwnna'n torri record. Dyma'r tro cyntaf rwy'n wneud hynny. Ie. Am glod, y fe? Odi, mae yn. Nawr te, mae nhw ar fi'n dechrau. 200. Mae'n dechrau off yn isel yma. Ie, mae hwnna yn isel yn dweud. Odi. Reit, mae rhai yn dechrau mynd nawr.
O, maen nhw'n codi nawr. Ond ar y bach i wend, o fe? Odi, mae yn weddol isiel. O, 250. ie. Mae'r ddoi pars smart iawn o dylen nhw mwy na ni. O, bydden ni yn disgwyl mwy na hynny, bydden ni, ie. Ac oedd o'n ma byd arall nhw. 270. Mae'n 300. Nawr te, mae'n dechrau codi nawr. Ond sticky yw un, fe? Ar y bach yw fe? Oce, mae bobl yn o'r cadw dwylo yn y boced nhw. Wel, cadw'r ddwylo lawr nawr, no. Farmers Fresh yn prynu'r Pencampwyr 300. am 300 o bunnoedd. Chwarae teg iddyn nhw am gefnogi. A chwarae teg, nhw prynodd e llynedd hefyd. Maen nhw wedi prynu'r Pencampwyr y 2 flynedd ddiwethaf. Do. A hwnna yn dda, dangos cefnogaeth i'r diwydiant, yn dywe. A dyma nhw nawr. A Gil Wobr yn camu mewn i'r cylch. A doi pars smart, a doi o'n fenw nhw fyd. A dwy o'n fenw rhain, fe alle rhywun brynu rhain i fagu bethau nhw angen. Gallid. Chwarae teg, dod yr holl ffordd lawr o Gair Llywelydd i gefnogi Sioe Frenhinol Cymru. Doi par ifan iawn. Mae'r arddangoswyr yma mynd o ffair i ffair, ond ffair Cymru sy'n bwysig. Odi, mae yn. Pawb am ennill hon. Nawr te. A mae pwysau dan o fyd. Pwysau da, 46.5 kilo. A'r un yn ochr off i Shelfyd, 200. Os want, dwy o'n fenw o ti am Nadolig? Wel, welle nawr. Cer ti, bydio di. Ti wedi dod ar y checkbook da ti? Na, mae'n ddechrau. Mae'n saffach yn y cwpwrdd adre. Odi. Rhain eto, mynd am 300. 300. Mae'r un yn fwy, 320. 20. Oedd hwnna'n edrych ar o'n i fyna, gobeithio mae... Dim meddwl bod ni'n bydio. 320 nawr, ac on. Byd arall yn A, Owen Cainant Melyn, Watkins sydd yn bydio ar yn y byd. Mae'r un o bosib yn mynd i fagu. Definitely, A 350 fan hyn nawr. Ie, fe sy'n ennill, dwi'n meddwl. A mae mwrth o lan. 300 a hanner i Owen Watkins, Cainant Melyn am reina. Mynd i fagu fydda nhw'n neud, dwi'n siŵr. Definite. Wel, llawn gyfyrchiadau mowr iawn. Arbennig o gystadleuaeth a trwy gydol y ddau ddyrnod, ond yr opsiwn fawr wrth gwrs sy'n cyfri dy fe. Bach o siomedig oedd y pris? On. O'n i'n meddwl bydden nhw'n mynd lot mwy na ni, achos oedd y ddoi bar smart, ond oedd y ddoi o'n fenw, falle bydden nhw'n mynd o mwy. Ond nhw wedi yn dod nhw. Ond oedd hwnna i bwrpas gwahanol. Ond chwarae teg i deulu'r hol, maen nhw wedi cael ffair i'w chofio. Odin. Llong gwerchiadau ti fyd. Iawn, diolch i chi. A phob blwc yn derfa fel arwerthwr. Diolch i chi. Diolch.